Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung ATM card bai checkbook bo brao knoi ni bsing yo samung chuhmo akhe samung phehlaimo, abo joto suh ni details rao no se tini chung bo video wo sa ye khnalai na. Khe nrao gbangma brouh je tini last ni pho ATM card use khe ya kho, checkbook use khe ya kho khe ong ye tongnai rao le nrao si ya kho khe ong ye tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no paha sapai ye khnari nai, checkbook bai le brekhe brekhe use khe mai, akhe buktui buktui yo samung chuh mai, akhe ATM card le brekhe brekhe samung chuh, abo joto suh ni details rao no nrao no ang paha A to Z sapai ye khnari nai. Khe abo ni baoh panda nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chuhmo video rao nrao buskang pho nuhsao phi nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh le chung salai ye naigra na, ATM card bai checkbook ni samung chuhmo akhe samung chuh yamo abo joto suh ni kaukma rao no. Khe poila wo chung salai na ATM card ni kau no, abo pai khe chung checkbook ni kau no salai na. Khe bo ATM card bo bai khe bo le chung gbangma brouh no use khe lai ou, bo sa kho checkbook le chung gbangma brouh le chung je use khemo suh, ATM card no chung use khemo suh le checkbook no le chung use khe lai ya. Bo sa kho waiha waisa chung samung nangsouh ye janja thaoh ha sing khe chung checkbook pho no use ma khemo ni somoi tong ou. Hing khe bo ATM card no skang chung taoh wo sa ye khnalaigra na. ATM card bai ha sing khe chung taoh bo aini thing yo tongmo bo khe Axis Bank ni ATM card se. Bo ATM card bai khe chung paha India manang wo chung je thing bank wo pho, je thing ATM card no wo, je thing ATM no wo pho chung bo bai rang tuikhouh ye lamai ou, bo sa pho limit tong ou ATM card ni khe. Hing khe bo khe ong ha ATM ni details. Hing khe ATM card bai khe bodei khe chung use khe mai ou. Nini thing yo ATM card tong ha sing khe nung India ni bsing yo le bo chini haktor, India haktor ni bsing yo le je thing bank yo pho nung State Bank ATM wo pho nung thanng ye rang tuikhouh lamai ou, ICICI bank wo pho thanng ye rang tuikhouh lamai ou, akhe bo ni bo ni nang ya, jepho je ja bank yo pho no nung thanng ye ATM card bai rang tuikhouh ye lamai ou ATM no wo. Hing khe bo khe ong ha ATM card bai samung chuhmo. Khe phai di taoh le chung checkbook ni kau no salai ye naigra na, bo khe checkbook ong ha. Bo checkbook bai samung chuhmo rao khe brekhe hing khe, bo khe sisa ATM card bai juda se. ATM card bai samung chuhmo suh bo bai chuhpai ya, akhe checkbook bai samung chuhmo suh ATM card pho no chuhpai ya. Khe brao knoi ni bsing yo sisa ya sisa le phehlaimo tong ou, khe abo no nrao kaham khe mchinai ni baoh panda wo video no kaham khe nai tong di. Hing khe checkbook bai samung chuhmo khe bodei khe se, taoh wo for example, tai pho no nang ATM card ni kau no sapai khnari ha. ATM card bai ha sing khe chung je ja ATM bank wo pho thanng ye chung rang tuikhouh lamai ou, bo sa pho limit tong ou ATM card wo khe. Nung sala ni 20,000 dong ha, 25 dong ha, 30,000 dong ha, abo suh ni bara wo nung rang tuikhouh mai ya nai. Bo sa pho nung checkbook bai rang tuikhouh ha sing khe waiha bai nung 1 lakh, 2 lakh abo dei khe pho nung rang tuikhouh ye lamai ou, checkbook bai khe rang bang khe waiha bai nung tuikhouh ye lamai ou. Akhe checkbook bai samung chuhmo rao khe nini thing yo ATM card kroi ong tong ha, akhe nini thing yo bank account passbook pho no kroi ong tong ha, akhe nini branch pho no nung bai kchalma, nini bank account khosamo branch pho no nung bai kchalma khe ong tong ha. Bo sa pho bo checkbook tong ha sing khe, bo checkbook nrao thing yo tong ha sing khe, bo bai nrao samung chuh ri ye lamai ou. Abo khe brekhe hing khe, India ni bsing yo je thing zaga wo nung tong pho, Axis Bank yo thanng ha sing khe, taoh bo Axis Bank ni passbook, checkbook ong baoh ye, bo Axis Bank ni checkbook ong baoh ye, bo checkbook bai nung India ni bsing yo, bo India khoha, bo India haktor ni bsing yo le, je thing zaga wo nung tong pho, Tripura wo tong pho, Mizoram wo tong pho, Chennai, Bangalore, Mumbai, je thing yo tong pho, nung Axis Bank yo thanng ha sing khe nung bo checkbook no use khe mai ou. Nini branch wo thanng tong ni nang ya, rang tuikhouh nai ni baoh panda wo ATM card pho no nang ya, arpho nung checkbook bai soi ye nung Axis Bank, arpho bank le Axis Bank wo ni nang nai. Axis Bank yo ha sing khe nung abo bai rang tuikhouh ye lamai ou checkbook bai. Khe bo khe ong ha checkbook bai samung chuhmo ni kaukma rao. Khe phai di taoh le chung salai phi ye naigra na, bo ATM card bai checkbook ni bsing yo le phehlaimo le tma tong phi. Hing khe phehlaimo khe bo se, checkbook bai khe chung, tai pho je ang no sapai ye khnari ha, checkbook bai khe chung je thing zaga ni, je thing state ni bank yo pho chung, taoh Axis Bank ni nini checkbook ong ha sing khe, Axis Bank nini Tripura, nung Tripura wo tong ha, Mizoram wo tong ha, for example, nrao Mizoram wo tong pho, nini thing yo checkbook, Axis Bank ni checkbook tong ha, khe nini state wo pho no Axis Bank tong ha, ong ha sing khe nung checkbook bai thanng ye, aro Axis Bank yo thanng ye nung tuikhouh ye lamai ou. Akhe ATM card bai pho no ar no, ATM card bai khe bo, nung je thing zaga ni ATM no pho no nung hah ye tuikhouh ye lamai ou, bo se arpho ATM card tuinang ye bank yo thanngmo bai le tuikhouh ye lamai ya nai ATM nouh ni khui ye le. Khe bo rao khe ong ha ATM card bai checkbook ni sisa phehlaimo ni kaukma rao. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna hing ye, checkbook bai ATM card samung chuhmo rao le tma phi, akhe brao knoi ni bsing yo phehlaimo rao le tma phi, abo joto suh ni kaukma rao no. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chá ya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chuhmo video rao nrao buskang pho nuhsao phi nai baoh panda wo. Khe tre nrao ma suh kau sung chumo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe ang no sungmai nai, nrao ni comments nuhsa sing khe ang nrao no reply khe nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo jing kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.